La sala estaba helada cuando todo ocurrió, un frío que atravesaba la tela fina de la bata que me cubría, haciéndome sentir más vulnerable de lo que ya era. Me encontraba sola, bajo el zumbido de las lámparas que parecían insectos lejanos, imposibles de espantar. Respiraba con dificultad, cada inspiración era un esfuerzo que me desgarraba mientras el dolor crecía como una ola que no podía detener. Nadie estaba allí para sostenerme, ningún susurro me consolaba, solo el sonido mecánico de un monitor marcando un ritmo ajeno al mío. El padre de mi hijo se esfumó antes de este instante, se perdió en la oscuridad con sus palabras vacías y su risa engañosa, dejándome con un vientre que crecía y deudas que no podía saldar. Mi familia me abandonó también, su mutismo más cruel que cualquier reproche, y mis hermanos se desvanecieron como polvo en el viento, reacios a cargar con mi caos. Así que fui yo sola, resistiendo las horas, mi cuerpo partiéndose para darle vida en un mundo que ya parecía desolado para los dos. No hubo llanto cuando nació, algo que había soñado tantas veces, un grito claro, vibrante, señal de que algo puro podía surgir de este desastre. Pero el aire quedó quieto, opresivo, mientras lo alzaban, su pecho diminuto moviéndose, su rostro contraído en un gesto que debía haber sonado pero no lo hizo. Contuve el aliento, esperando que rompiera la calma, que llenara el vacío que me rodeaba. No pasó. Lo envolvieron en una sábana áspera, lo colocaron en mis brazos, tan ligero que apenas lo sentía entre el cansancio de mi cuerpo. Lo observé, este ser desconocido que había formado, sus ojos oscuros explorándome, y me pregunté por qué no lloraba, por qué todo seguía tan mudo. Alguien mencionó el descanso, palabras que no capté, y se fueron, dejándome con él, flotando en una quietud que aún no comprendía. Los días siguientes fueron lentos, opacos, fundiéndose unos con otros como un cuaderno mojado que nadie tocaría. Lo sostenía en la penumbra de nuestro pequeño hogar, las paredes marcadas por el tiempo, el suelo raído bajo mis pasos. Lo mecía, mis manos temblorosas bajo su peso, y canturreaba melodías sin forma, pensando que tal vez lo tranquilizarían, que crearían un lazo entre nosotros. Él permanecía inmóvil, sus dedos pequeños rozando mi piel, sus ojos vagando hacia el techo, y yo lo miraba, buscando una señal, un indicio de que me percibía. Pero no reaccionaba al ladrido que atravesaba las paredes, ni al ruido de un claxon en la calle, ni cuando pronunciaba su nombre, Santiago, hasta que mi voz se quebraba en el silencio. Al principio, pensé que era normal, que algunos bebés eran así, que pronto se abriría al bullicio como yo lo hice. Sin embargo, la incertidumbre me consumía, un temor que me robaba el sueño mientras él descansaba, su respiración tan sutil que tocaba su pecho para confirmar que vivía. Fui a un centro médico cuando tenía pocos meses, un lugar desgastado con olor a limpieza forzada y tristeza. El médico, un hombre agotado de pelo cano, examinó a Santiago con gestos rápidos, sus instrumentos fríos contra su piel. Me quedé allí, retorciendo mi bolso viejo, viendo cómo probaba luces y sonidos cerca de sus oídos, cada intento alargando la duda hasta que se quebró. Me habló de sordera total, un corte definitivo con el mundo que yo conocía. Entregó documentos, letras negras que se desdibujaron ante mis ojos húmedos, y asentí, no por claridad, sino por impotencia. Salimos, él contra mi cuerpo, su calor sosteniéndome mientras miraba por una ventana empañada la ciudad que seguía su curso, motores rugiendo, voces alzándose, un concierto que él nunca oiría. Entonces lo supe, con una verdad fría como la lluvia, nuestra existencia sería distinta, más callada, más ardua. Un sendero en un mutismo inescapable. No derramé lágrimas ese día, no frente a él, no con el mundo oprimiéndome. Apreté los papeles, sus bordes hundiéndose en mi piel, pensando en cómo lo había gestado sola. Lo había traído sola, y ahora lo guiaría sola en algo que no anticipé. Me ofrecieron ayuda, consejos, pero no buscaba compasión, quería soluciones. Un modo de reparar lo irreparable. En casa, lo dejé en una cuna usada que chirriaba, observando su respiración, un compás que desafiaba el torbellino en mi mente. El silencio ya no era solo suyo, me había alcanzado, cubriéndonos como una sombra, y mientras me apoyaba en la pared, mis fuerzas cediendo, me pregunté cómo soportaría una vida tan densa, tan estática, tan aislada. El tiempo se deslizaba como agua que no podía retener, los años acumulándose en una neblina de días sin voz y noches eternas, cada instante perdiéndose en el siguiente hasta que perdía su contorno.
Santiago crecía, su figura alargándose desde aquel niño débil que abracé, sus rasgos endureciéndose en algo que ya no era tan mío. El apartamento no cambiaba, sus muros oscuros por el abandono, el suelo crujiendo, un refugio que nos encerraba en una rutina demasiado estrecha para su calma. Lo veía de reojo mientras preparaba comida simple o limpiaba utensilios gastados, mis manos actuando solas mientras mi cabeza divagaba, anclada solo por él, siempre distante, siempre mirando un exterior que no podía captar. Afuera, un patio con juegos rotos resonaba con risas y pasos, un eco que chocaba contra nuestro aislamiento. Él se sentaba junto al cristal, las piernas recogidas, las manos apoyándolo, sus ojos persiguiendo sombras, inquietos, confusos, no por deseo de participar, sino por no comprender sus movimientos, sus gestos mudos. Para él aprendí señas cuando era pequeño, mis manos inseguras hojeando manuales viejos de la biblioteca, sus hojas marcadas por otros como yo. Lo acercaba a mí, su cuerpo tenso, y formaba palabras: hola, comida, correr, mis dedos vacilantes intentando unirnos. A veces me seguía, lento, pero solía apartarse, sus ojos volviendo al vidrio, a esas vidas más vivas que la nuestra. Le narraba historias, mi voz resonando con aventuras que me habían fascinado, esperando que algo lo tocara aunque no oyera. Pero su mirada era opaca, perdida en dibujos o en lo alto, y yo me detenía. El nudo en mi garganta creciendo al saber que mis tonos no llegarían, que mi esfuerzo se desvanecía. Su quietud me invadía, un fardo que se hundía en mí cada vez que lo veía alejarse a un rincón que no alcanzaba. Las madres del parque me ignoraban, sus voces un murmullo lejano mientras vigilaban a sus hijos, un caos que antes no valoré. Llevaba a Santiago allí, cargada de una ilusión persistente, pensando que tal vez hallaría su lugar. Pero él se quedaba solo, al margen, junto al tobogán, bajo un árbol, sus dedos trazando líneas en la tierra mientras las risas lo eludían. Una vez, un niño pasó cerca, su grito cortando el aire, y esperé que Santiago reaccionara. No lo hizo. El niño se alejó, y él siguió dibujando, su mundo cerrado, inalcanzable. Me quedaba allí, abrazándome contra el frío, viéndolo observarlos, un vacío creciendo en mí, un anhelo por darle lo que no podía. Las noches eran lo peor, la ciudad callando, el apartamento llenándose de una paz que no era tal, sino algo más oscuro, más denso. Él dormía en su espacio, el colchón hundiéndose bajo su peso, y yo velaba en el sofá, mis ojos siguiendo grietas en el techo, mi mente revisando cada fallo, cada oportunidad perdida. Dejaba una radio susurrando, no por él, sino por mí, un lazo con un mundo que aún hablaba. Pero era inútil, su silencio lo devoraba todo, y la apagaba, mi mano deteniéndose, deseando volver a un pasado diferente. Ahora era mayor, su cabello más oscuro, pero sus ojos tenían la misma lejanía del primer día. Lo veía junto a la ventana, estudiando la calle, autos, pasos, perros, y me preguntaba qué veía, qué sentía en esa vida sin sonido. Le hacía señas, cena, ven, mira, y él asentía apenas, un gesto vacío, aprendido para que parara. Seguía intentándolo, mis días persiguiendo un vínculo que se desvanecía, mientras lo veía desde atrás, mi reflejo borroso, preguntándome cuánto podría seguir buscando a un hijo cuyo mundo me excluía. La rutina se grabó en mí como un surco, un ciclo de despertar, actuar y desvanecerse que no dejaba hueco para nada más, ni para los sueños que alguna vez tuve. Amanecía en la penumbra, el cielo aún oscuro, su luz gris colándose por cortinas viejas. Me levantaba del sofá, el cuerpo rígido por los resortes, y iba hacia Santiago, dormido bajo una manta corta. Lo miraba, su respiración apenas audible, y lo despertaba con un toque, mi mano quedándose un instante, como si pudiera atraerlo a mí. Él se alzaba, sus gestos automáticos, y yo me giraba, un nudo en la garganta. Para iniciar el día que nos sostenía, el rincón de la cocina era básico, el suelo desgastado, la estufa débil mientras calentaba avena, lo único que podíamos permitirnos. La preparaba, mi brazo cansado, recordando tiempos en que cocinaba con gusto, sabores que ya no compraba. La ponía frente a él, sus manos tomando la cuchara sin mirarme, y lo veía comer, su atención fija abajo, como si yo no existiera. Le hacía señas, escuela, rápido, bien, y él inclinaba la cabeza, pero no me veía. No notaba las marcas de mi rostro, el agotamiento de años sola. Le preparaba un sándwich con pan duro y lo llevaba al autobús, el frío cortándome las manos mientras lo despedía.
El vehículo perdiéndose, dejándome con el día por delante. El trabajo era un almacén al borde de la ciudad, un lugar de polvo y ruido que apagaba mis pensamientos. Apilaba cajas, mis hombros ardiendo, mis piernas temblando, cada tarea reflejando mi carga interna. Los turnos se alargaban, y aceptaba, porque cada peso extra era un día más de vida. Mis compañeros me evitaban, sus risas un idioma olvidado, y yo esquivaba sus miradas, enfocándome en las cajas, en los años que me trajeron aquí. Al salir, la noche me recibía, y caminaba a casa, mis pasos lentos, mi cuerpo moviéndose por necesidad. Las tardes debían ser nuestras, pero eran otra obligación, un tiempo que llenar con algo para él. Lo encontraba con sus cuadernos, su mochila tirada, y me sentaba, mis señas preguntando, ¿cómo fue? ¿Qué aprendiste? Mis manos torpes por el frío. A veces respondía, bien, números, pero era mecánico y volvía a sus hojas, excluyéndome. Le contaba mi día, el almacén, el dolor, esperando que me viera, pero no lo hacía, su mundo cerrado. El apartamento estaba vacío, sin adornos, solo lo esencial, un reloj que marcaba un tiempo innecesario. Había dejado de soñar con un hogar vivo, todo era para él, para nosotros no salíamos mucho, los ojos ajenos pesaban demasiado. Una vez lo llevé a una feria, luces, ruido, pero él se quedó rígido, y la gente se apartaba, incómoda. Dejé de intentarlo, nos quedamos dentro, donde no nos juzgaban. Pero la soledad crecía, llenando cada rincón, cada respiro, cada mirada que no me devolvía. Velaba en el sofá, viendo el techo, preguntándome cuánto resistiría esta vida, un eco de lo que pudo ser, un silencio que nos pertenecía a ambos. Los días se apilaban como piedras, formando una distancia que sentía pero no veía, un abismo que el tiempo y el mutismo tallaban entre Santiago y yo. Él crecía, más alto, sus hombros encorvados, su rostro endurecido, como si el niño que cargué se hubiera ido, dejando a otro. El apartamento era el mismo, sus suelos quejándose, su aire denso, y despertaba con dolor, viéndolo ya levantado, su espalda hacia mí, una figura que no podía tocar. Le hacía señas, buenos días, comida, y él asentía brevemente, sin mirarme. Cada gesto cerrándome una puerta, su silencio siempre estuvo, pero ahora era distinto, cargado de algo, quizá rencor, quizá un vacío como el mío, pero vuelto hacia adentro. Lo veía moverse, rápido, esquivándome, sus manos ocupadas o quietas, su mirada evitándome como si fuera un mueble. Intentaba alcanzarlo, ¿qué pasa? Dime, mis dedos temblando por los años de esfuerzo, pero él se giraba, su espalda un muro, y yo me quedaba, el pecho oprimido, sabiendo que no me quería cerca. Un día llegué del almacén, las manos ásperas, y no estaba, el lugar más frío sin él. Esperaba, el reloj cortando el silencio, hasta que la noche caía y él entraba, despeinado, sin respuestas. Le preguntaba, ¿dónde estabas? Estaba preocupada, mis manos urgentes, pero él pasaba, ignorándome, como si mis esfuerzos no contaran. Me quedaba allí, mis pensamientos girando, imaginando a dónde iba, quién era sin mí. Encontré unos audífonos bajo su almohada, viejos y rotos, no conectados a nada, un símbolo que me quebró. Los sostuve, mis ojos ardiendo, entendiendo que no eran para oír, sino para fingir, para encajar en un mundo que lo rechazaba. Me hundí en su cama, viéndolos, un recordatorio de lo que no podía darle. Los guardé, el cuarto oscureciéndose, mi mente repasando cada intento fallido dejó de responder mis señas, sus manos inmóviles incluso cuando suplicaba, mírame, quédate. Lo veía en la ventana, anhelando lo que no tendría, y se iba tras la escuela, dejándome esperar, imaginando calles desconocidas. Volvía tarde, su rostro cerrado, y el muro crecía, sólido, imposible. Velaba, el sofá hundiéndose, preguntándome si me culpaba, si me veía como la causa de su encierro, un peso que ahora compartíamos, separándonos más. El aire se volvió más espeso, una presión que no podía soltar, un silencio que se aferraba como tela húmeda, dificultando cada paso. Santiago tenía más años, su cuerpo delgado y torpe, su expresión sombría, una sombra que se deslizaba por la casa. A veces no estaba al despertar, su lugar vacío, y me quedaba allí, mis manos inmóviles, mi mente llena de dudas sin respuesta. Regresaba tarde, su ropa sucia de sitios que no conocía, y le hacía señas, ¿dónde estabas? ¿Estás bien?
Con urgencia, pero él me esquivaba, su silencio cortante, yéndose a su rincón, dejándome fuera. Una tarde el almacén me liberó antes, el ruido cesando mientras caminaba, el cielo oscureciéndose. Llegué a casa, todo quieto, y fui a su espacio, algo tirándome hacia allí. Su cama estaba deshecha, y bajo la almohada vi un papel, gastado, lleno de trazos oscuros. Lo tomé, mi aliento detenido, y descubrí dibujos, calles, figuras, y yo, siempre encorvada, cansada, él solo, rodeado de líneas como jaulas. Los miré, mis manos temblando, un reflejo de nuestra vida, su visión de mí como un eco agotado. De él como un preso en mi mundo me senté, el cuaderno pesando, lágrimas que no había llorado desde el inicio aflorando. Esos trazos eran su voz, algo que nunca compartió, y me golpearon más que su distancia. Me vi a través de él, gastada, insuficiente, y lo vi atrapado, mi amor un lastre. Lo sostuve, mis dedos marcando el papel, entendiendo que mis esfuerzos no lo habían tocado. Cuando entró, su sombra llenó el suelo, su rostro neutro. Yo seguía allí, el cuaderno a mi lado, inmóvil. Él miró el papel, luego a mí, algo cambiando en sus ojos, sorpresa, tal vez miedo, pero no se movió. Me levanté, mi corazón acelerado, y lo toqué, mi mano en su hombro, un gesto que no había hecho en mucho. Se tensó, pero no se apartó, y esperé, mis ojos en los suyos, buscando una señal. Por primera vez, no me rechazó, y me quedé allí, el silencio menos duro, un hilo frágil entre nosotros, una posibilidad que aún existía. Ese cuaderno quedó en mi cabeza, un dibujo grabado que me mostraba un lugar que había temido, el mundo de Santiago, no solo vacío, sino suyo, uno que había intentado cambiar en vez de aceptar. Él seguía lejano, saliendo rápido, evitando mi mirada, pero ese instante, mi mano en él, su cuerpo quieto, abrió una grieta, dejándome ver lo que no había captado. Velaba, el sofá crujiendo, repasando esas imágenes, mi figura rota, la suya encerrada, hasta que entendí. No podía hacerlo como los demás, pero podía estar con él, dejar de pelear el silencio y habitarlo. El almacén me había atado demasiado, sus muros y cargas aplastándome hasta ser solo restos de quien fui, alguien con sueños que el mutismo borró. Trabajaba allí, mi cuerpo agotándose, pero ahora era un eco vacío, un lazo que no quería. Pensaba en Santiago, en las horas lejos, y quería ser más que esa sombra en sus trazos. Un día no volví y pasé el autobús, mis pasos inseguros, hasta la escuela para sordos, un edificio que siempre evité por lo que significaba. Me detuve afuera, el viento helándome, viendo a los chicos con gestos que conocía a medias, sus rostros vivos de un modo que no había dado a Santiago. Entré, mi voz temblando al pedir trabajo, algo que me acercara a él. Me aceptaron como ayudante, menos dinero pero menos desgaste, un lugar en su mundo. Observaba clases, mis manos aprendiendo, amigo, esperanza, un idioma que comencé tarde pero no abandonaría. Lo veía a veces, su cabeza baja, pero cerca, y sentía una chispa, no de victoria, sino de chance. Por las noches practicaba, mis dedos duros, formando señas bajo la luz tenue. El silencio ahora un espacio compartido. Le hablaba al volver, escuela, cansado, mis gestos torpes pero sinceros, buscando una reacción. A veces asentía, sí, luego, rápido, pero era algo, y lo tomaba, mis manos más firmes cada día. Dejé la radio, dejé de llenar el vacío, y me sentaba con él, mi presencia una oferta que no exigía respuesta, un puente que seguía construyendo. El apartamento se sentía más lleno, no alegre, pero una noche lo vi reír, un movimiento sin sonido, sus manos contando algo de la escuela que no capté. Cortaba comida, mi cuchillo detenido, viéndolo abrirse. Le hice señas, gracioso, y él respondió, un torbellino de dedos, pero me miró, su rostro vivo. Y reí también, un suspiro compartido, un instante nuestro. Velé después, el techo conocido, sintiendo aceptación, no del silencio, sino de nosotros, de él como era, de mí como podía ser, una madre que no lo arreglaba, sino que lo acompañaba. Las mañanas se estabilizaron, un compás que ya no hería, un sendero que suavicé caminando a su lado. Despertaba antes del alba, el apartamento en sombras que ya no pesaban, una calma que nos pertenecía. El sofá gemía al levantarme, y preparaba café, su sonido llenando el aire sin competir con el mutismo. Miraba la ventana donde Santiago solía estar, ahora no un límite, sino un marco que ambos entendíamos.
Santiago tenía más años, su cuerpo alto, sus rasgos mostrando al niño que fue y al hombre que sería. Sus manos ágiles, sus ojos claros, aunque a veces distantes. Salía de su rincón, despeinado, y lo veía tomar sus cosas, mochila, cuaderno, secretos que me dejaba ver a medias. Le hacía señas, mañana, come, mis gestos fluidos, un idioma que tallé en mí tras años de intentos. Él respondía, sí, nos vemos, rápido, no cálido, pero un lazo que ya no medía por lo que faltaba. Bebería café, su sabor fuerte, y lo veía irse desde la ventana, su figura cortando la niebla, su paso seguro, alguien que halló algo que no di pero ya no debía. La escuela era nuestro refugio, donde trabajaba y él aprendía, nuestros mundos cruzándose. Pasaba días allí, mis manos con papeles o tiza, viéndolo a veces, sus dedos moviéndose con otros, un alivio que no borraba el pasado pero lo suavizaba al volver, el apartamento era menos vacío, con rastros de nosotros, sus dibujos, mi taza. Cocina con algo de gusto, sabores que recuperaba, y él comía conmigo a veces, sus ojos alzándose, un momento donde el muro cedía, donde estábamos juntos sin forzarlo. Dejé de buscar más, de perseguir al niño perdido, y vi al que creció, al que vivía de un modo que no enseñé pero podía compartir. Las noches eran tranquilas, no huecas, una calma que nos envolvía, tejida de años de lucha y soltura. Me recostaba, el sofá marcando mi forma, el techo un mapa familiar, y pensaba en el inicio, en esa ventana, en el silencio que me asustó y me formó. Recordaba sus dibujos, el almacén, la escuela, nuestra risa sin sonido, y sentía paz, no fácil, sino firme. Él dormía, su respiración un compás que no necesitaba oír, y cerraba los ojos, mi mente en reposo. Sonreía a veces, no por ligereza, sino porque el peso era nuestro, compartido como no imaginé. El café se enfriaba, la ciudad zumbaba afuera, y lo veía partir, mi mirada siguiéndolo. Un hijo que creció más allá de mí pero no lejos, un hijo que crié en silencio y hallé en él. Los días seguían, duros, simples, pero no vacíos, y me quedaba en la ventana, mi reflejo tenue, sabiendo que esta era nuestra vida, no ruidosa, no plena, sino nuestra, un silencio que no aplastaba, que nos sostenía, que continuaba.